Pakadali pano boma lipempha kuti liyike ndondomeko zolimbikitsira maulendo apa nyanja. Izi zikudza pamene anthu ena adazingwa pa nyanja ya Malawi pamene injini ya boti limene adakwera lidawonongeka. Isaac Salima afotokoza. Musabatayi anthu okwana 70 adawapulumutsa pamene injini ya boti imene adakwera idawonongeka. Anthuwo adakwera boti lotchedwa Baba Njema limene limachokera ku Nkhata Bay kupita mdziko la Mozambiki kudzera ku Chizumulu komanso Likoma. Anthuwo adakakamizika kukhala pa nyanja maola oposa 10 ndipo kenaka adapulumutsidwa Lachiwiri. Nkhani ngati izi zakhala zisakusowa mdziko muno pa nkhani za maulendo apanyanja, chinthu chimene chadetsa nkhawa anthu ambiri. Chaka chathachi anthu okwana 11 adamwaliranso mboma la Likoma pamene boti imene adakwera pamene ankafuna kukakwera sitima ya MV Chilembwe lidatembenuzika. Magulu osiyanasiyana akhala akuyankhulaponso mokhuzidwa ndi mmene alili maboti ambiri amene amayenda pa nyanja ya Malawi. Apampando bungwe la Malawi Tourism Council a Justin Zinkambani ati ndondomeko zoyenerera zikuyenera kuyikidwa pa nkhani yofuna kukuza maulendo apanyanja. Inafunikira kuti tinakhala ifenso ngati dziko lathu lokonzeka kwambiri, chifukwa mukhoza kukhala kuti munali ma tourist ndiyotapita mbiri yosakhala yabwino kuti mwina ife sitinakonzekere pa chitetezo cha ma tourist pa nyanja. Ndipo mmodzi wa anthu amene amenyera ufulu wa anthu mdziko muno, a Michael Kaiyatsa, ati kusalabada pa nkhani zokhuza maulendo apanyanja ndi nkhani yophwanya ufulu wa anthu. Zimene tingathe kunena ndithu kuti ndikuphwanya ufulu wachibadwidwe wa anthu, chifukwa aliyense imene kunena constitution yathu mu gawo 39 ali ndi ufulu wa mayendedwe, ufulu woyenda kwina kulikonse. Lachitatu nduna yoona za maulendo komanso ntchito za boma a Feston Kaupa adauza Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe kuti pakadali pano boma latenganso ulamuliro wa sitima ya panyanja ya MV Ilala. Iwo adati pakadali pano boma lifuna kukhazikisanso kampani imene iziyendesa ntchito za maulendo apanyanja.